Muy buenas, amigos de la alma, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que bien. Perdónenme si estoy un poco ausente, de verdad, y es que estaba ocupado, muy ocupado estos días con temas de la universidad. Aparte he estado un poco mal, he estado resfriado y no sé si se nota, está ahí. Tengo una curita de la que me lastimó un poquito ahí haciendo trabajo de jardinería. Pero bueno, dejando eso de lado, vengo a traer la video reacción que recién hoy día ha salido el tráiler de Thor Love and Thunder, que ya la gente está esperando ya desde hace mucho la cuarta película de este personaje en el cual nos va a traer el nuevo Thor, creo. No sé si será la despedida de Chris Hemsworth, pero ya vamos a verlo ya. Ahora no me callo y empecemos. Bueno, ya estamos aquí ya. Como dije, todos los derechos le pertenecen a Marvel Studios y para que no me estén así con el copyright tanta cosa y ya, bueno, empecemos. Chiquito, acá el cómic. Estas manos alguna vez se usaron para combatir. Ahora son humildes herramientas de paz. Se volvió hippie. Necesito descubrir quién soy en realidad. Esa música se queda. Quiero escoger mi propio camino. Vivir el A momento. los guardianes de la galaxia van a salir en este Mis días de superhéroe terminaron. Recuerda lo que te dije. Si te sientes perdido, solo mira a los ojos de las personas a las que amas. No a mí. ¿Qué? Te estoy escuchando. Thor. Bonito, ¡Hola! Jane Foster. 7 de julio son las 10. ¡A la verga, man! Su madre. Oye, 7 de julio. No, espero que sea este año. Wow. Este. Bueno, se ve que el Thor se quiere jubilar ya de ser un dios nórdico o superhéroe, ya no sé. No sé si esta será la última vez que vamos a Chris Hemsworth en el UCM, yo espero que no. Pero que va a transferir su manto de Thor, lo va a hacer. Pero también espero que lo veamos en una próxima película de Marvel aparte de esta. Quién sabe, en un posible Avengers 5 o en una de X-Men o de los Cuatro Fantásticos. Quién sabe. Tal como dijo Kevin Feige, en el UCM todo es posible. Así como la posible The Amazing Spider-Man 3, que espero que de verdad suceda. Y bueno, mis amigos del alma, esto ha sido todo por esta video reacción. Espero que les haya gustado. La verdad, no tengo mucho tiempo últimamente como para estar editando videos ni tal la cosa. No más quiero decirle que ya está en proceso, bueno, está casi terminado ya el video del resumen de la primera película de Sonic, la cual llevo hace tiempo editándolo, pero también he tenido contratiempos, como he dicho, tanto me he resfriado un poco, he estado ocupado con la universidad y es todo una chamba esto, así que ya se imaginan ya cómo es. Pero la verdad les pido un poco de paciencia, se vienen más cosas este año, espero que más pueda subir más suscriptores, tal vez llegar a los 1000 antes de fin de año. Dios, espero que sí. No me queda decirte que le des like al video si te ha gustado, comenta, pero sobre todo y también por supuesto suscríbete. Sin más que decir, yo soy Stormax y nos vemos hasta la próxima. Chao.